Ang sak baithang Porimol Debbarma, LX hwnkha khe Phankrak NLFT ni president, ani logi. Danger mane. O baijalogo chwng o hatio kaisa chini kotorma uansukmani tongo. Chini tini oro kisa visit khlaikha. O jaga. Yang twi, yang twi, yang phaikhe twi sana. Yang phaikhe yang bebak. Chini bajar ni hati o chwng bulai tongo tabuk jora, tabuk chwng twi phainai. Ang bai pal o jaga tongo. Original uri. Omo wngkha Baijal Bazar. O jaga no chwng tongwi chorwi thangmani. Hwnkhe chwng tini o jaga o. Tamo twi tini aro visit khlaijak kha sakari? O, tini obo tangwi hwnkhe oro kisisa visit khaimani hwnkha hwnkhe ahai se accord ni ulo phano ang waisa phano nogo phaiya kuni bagwi tini ang nogo phaina hin phaikani tini o je lama obo kwbai mubai hingka hingkai oboni bagwino tini o lama rokno ang visit khaikha hingkai khe o hati rogo bo chini Tiprasani Tiprasa hati khlainani bagwi abo chwng uansugwi tongo. O jagao ang saichungya, ang sak baithang NLFT ni tini National Liberation Front of Twipra, ang Porimol Debbarma, alias Phankrak, tei ani logi tongo o jagao NLFT ni original uri hinwi President Prosenjit Debbarma. Hingke chwng tini oro join khlaino chwng tini kisa visit khaikha. Tangwi hingka hingke mo chwng o amchaio tongwi chwng torwi thangmani, yang tei himwi thangmani o lama. Phiyaba chwng o amchaio achaikha hwnwi o amchaio simi chwng develop khainani aboya. All Tripura o chwng joto jagano chwng thangwi visit khainai. Chini bagwi je sacrifice khai tongphuru, chwngno bujak tokjak khlai charinai khaninai, government ni borokno hwiwi, tak chwng borok ahai borokno no rutugwi phai tongo, borokno chwng nango. O nangmani bagwino chwng tini rutugwi tongo. Tini oro chwng khainai, teni soni tei se chwng tei kumni jaga khainai. All Tripura o chwng joto jagano thangwi joto hatio chwng visit khainai. Joto chini Tiprasa bukung barani bagwi chwng uansugo, chwng motha kainwi tamo khaiman, hwnkhe chwng bai baksa je agreement khai phainai, accord khai phainai, borokno phano ang kobogo chini o dophani khlai hamkrai, Tiprasani khlai thinangni khlaiwi chwng je samung khai tong, NGO, ahai kheno chwng khai tongmani ba. Hingke chwng khaitani o borok bo chwngno oro phai chwng bai pal wng phai khe borokno belai kheno ang hambai. Te borok sak baithang bo chwngno ringkha hingke chwng bongni oro thangnai, chwng borok bai kwtha laiino chwng khlai lainai. Je chini Tiprasa rok borok to naiya ble, nwng ATTF bo naiya, nwng NLFT bo naiya. Chini Tiprasa silai romnaino hwnkha hwnkhe, choba khainaino hwnkha hwnkhe borok belai kheno chwngno chubai phaikha. O chubai phaimani bisingono chwng tabuk borokno teisa chubanani bagwi chwng tiyar tongo. Chwng thinango phano nai thangnai tamo khaiman. Hinkhe dibor kwchang jorani nono ang belai belai hambai. Nwng media ni oro manjak phaimani bagwi. Sir, tei kaisa swngmung, tini je norok oro tabuk visit khaimani, obo bo thai tei oro visit khaimani bisingtwi tamo tamo oro o jwngjal nukjakha? Oh, tini o jaga visit khaimani bisingo chwng jwngjal nukjakha o Baijalbari hapini tola bridge. Abo borok munuisu himmani no solliya. Abo kwlai thwijinai. Hinkhe o jaga to okra chakra tini student rok hwnwi kwbangma o lama twi laio. Phiya ba tabuk phano o lamani bagwi uansukmani kwrwi khona hwnwi ang chongo. Tini aswk uansukmani tongkha hwnkhe tini o lama ahai khe kwbai wngwi tongla khamun. O lama daktino bridge kwtal wngwi thangkhamun. Phiya ba tabuk se jora hinkhe kwbaino wngwi tongo. Hinkhe ang ani para phaikha, ang nugwi thangkha jwngjal kotormano no. Hinkhe o jwngjalno chwng bahai kwlaiwi chwng manage khaiman, abo chwng nainai. Hambai.